Alhamdulillah, saudara, kita berjumpa sekali lagi dalam satu lagi episod rancangan yang diberi nama Cakap Masjid. Kalau anda yang sedang menonton, terima kasih kerana sudi menonton rancangan Cakap Masjid ini. Yang penting rancangan ini demi menyokong Masjid Al-Amin bagi satu projek. Projek ini adalah dipanggil projek berwakaflah menyokong projek iltizam Masjid Al-Amin untuk menaik taraf, menaik taraf bumbung dewan solat, madrasah yang ada. Jadi sambil-sambil kita dengar mungkin sedikit ilmu pengetahuan tentang topik yang bakal dibentangkan. Sambil-sambil itu boleh ringankan jari anda untuk terus kirimkan PayNow ataupun boleh kirimkan melalui bank transfer sumbangan untuk masjid di bulan Ramadan. Ganjarannya kita tahulah berlipat ganda. Lebih-lebih lagi kalau kena pula dengan 10 malam terakhir. Alhamdulillah. Bersama dengan saya pada episod yang terakhir, bukan terakhir sangat tapi ada lagi 2-3 episod gitulah. Yang ini yang berbahagia. Segak berwarna kuning bajunya Ustaz ya. Alhamdulillah. Ini dia Ustaz yang sering kali kita dengar di warna membaca doa kemudian firman dan sabda Ini dia yang berbahagia iaitu Ustaz Ahmad Dahri. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi Ustaz, ini bagaimana dengan Ramadan, dah tinggal berapa hari ni Ustaz? Ya, alhamdulillah. Ramadan kita walaupun dalam suasana cengkaman COVID-19, tapi semangat ibadah kita, semangat Ramadan tetap berkorban. Betul Ustaz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi tetap juga sibuk lah dan sekarang ini pun kita tahu dah ada perubahan kena phase 2 pula. Kerana nak mengurangkan jangkitan COVID community case di Singapura ni kan Ustaz. Tapi tetap harus kita berfikiran positif Ustaz. Sebelum tu mungkin pada mereka yang rasakan, alamak hari raya ini tak dapat lagi nak berkumpul sanak saudara 8 orang sekarang jadi 5 orang Ustaz. Mungkin apa nasihat Ustaz kepada mereka ni? Ya, perasaan itu dirasakan oleh semua orang. Tetapi bagaimanapun kita tidak hanya mengikutkan perasaan, tapi pada masa yang sama juga kita harus memikirkan keadaan, keselamatan. Kalau hanya kita ke perasaan kita nanti, dibalik kegembiraan kita nanti kecelakaan, itu kan tidak bagus. Jadi karena itu masing-masinglah kita menjaga. Bukan hanya menjaga kita, tapi menjaga seluruh masyarakat, seluruh manusia. Sebab itu juga ada dituntut oleh agama untuk menjaga kemaslahatan umat itu, memang itu tuntutan agama. Jadi kita kena tunjuklah usaha kita untuk membantu kalau boleh membantu mengurangkan COVID-19 sebab itu adalah tanggungjawab kita juga sebagai seorang manusia. Betul. Jadi Ustaz, hari ini kita nak cakap tentang topik kita. Apa tu Ustaz topik? Dosa, bagaimana dengan ibadah kita lah, adakah diterima Allah ataupun tidak, dan juga bagaimana dengan kejahatan yang kita buat di bulan Ramadan ini, adakah ia juga akan dibalas oleh Allah. Jadi mungkin kalau nak bentangkan dengan lebih terperinci, apa Ustaz nak kongsi? Ya, dalam konteks ibadah diterima atau tidak oleh Allah, InsyaAllah Allah ni terima. Tapi syarat-syarat kita buat ibadah itu, pertama sekali kita ikuti peraturan walillahi wa rasulih. Maksudnya ikuti apa yang diaturkan oleh Allah dan Rasul. Kemudian kita buat memenuhi syarat-syaratnya, rukun-rukunnya. Kemudian lagi keikhlasan kita dalam ibadah itu. Jadi manakala kita melakukan sesuatu itu, memenuhi syaratnya, memenuhi rukunnya, ikhlas, insyaAllah Allah terima. Jadi kalau kita buat sesuatu dengan ikhlas, insya-Allah. Ada tak mungkin kalau bulan Ramadan ni Ustaz, sekarang ni zaman media sosial, dan kita kalau upload video pergi ke tarawih, sekarang sedang tarawih, niat kita saja untuk berkongsi, tapi menimbulkan rasa tidak senang hati oleh orang-orang tertentu. Bagaimana agaknya dengan ibadah kita pada waktu itu? Ya, namanya mengganggu orang, menyakiti hati dan perasaan orang, itu memang dilarang dalam agama. Jadi manakala kita lakukan seperti itu, bermakna pahala kita itu setidaknya berkurang. Sebab apa? Sebab kita lakukan sesuatu yang tidak disenangi orang. Sedangkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyebutkan memasukkan sesuatu kegembiraan dalam hati seseorang itu ibadah. Sebaliknya kalau kita melakukan sesuatu, wa imma perbuatan, wa imma perkataan kita yang menyakiti hati dan telinga orang, itu suatu perkara yang dilarang dalam agama kita. Jadi kalau boleh elakkan pada demikian.
daripada melakukan perkara demikian. Jadi Ustaz, ini mungkin lagi tinggal 3 hari, 3 malam lagi untuk kita sambut bulan Syawal. Tapi kita masih digalakkan terus meraihkan malam-malam terakhir. Sebabnya kemungkinan belum lagi jumpa malam Lailatul Qadar, Ustaz. Jadi apa yang boleh dilakukan 10 malam terakhir ni untuk lebih menambah lagi meraihkan malam-malam terakhir Ramadan? Untuk itu kita ikuti pesanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata apa? Iltamisu Lailatul Qadar fil witri minal ashar. Jadi sana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyebutkan berjaga-jaga, bersiap-siaga, bersungguh-sungguh pada kamu mendapatkan Lailatul Qadar pada malam-malam yang ganjil 10 penghabisan Ramadan. Jadi kunci utamanya itu adalah kesungguhan. Jangan kita nak mendapatkan Lailatul Qadar hanya dalam perkataan, dalam cita-cita, tapi tanpa kita berusaha. Sedangkan Nabi sendiri berusaha bersungguh-sungguh. Apa kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manakala 10 penghabisan Ramadan, Nabi itu bergiat ibadah lebih daripada malam-malam yang lainnya. Jadi di sini nampak kesungguhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ini adalah mengajarkan kita sebenarnya bersungguh-sungguh. Jadi tak boleh bersaja-saja. Kemudian tidak boleh berkira-kira. Maksudnya? Berkira-kira maksudnya apa? Dia memang adalah malam-malam witir ni ulama tetap malam 21, malam 23, malam 25 dan seterusnya. Tapi kalau itu cara kita ibadah, malam 21 kita on, malam 22 kita off. Itu kan on off namanya kan. Itu namanya berkira-kira. Jadi kalau berkira-kira seperti itu, ibadah tak boleh dimati-matikan ya. Ibadah itu kita buat dengan penuh keikhlasan, dengan penuh kesungguhan. Sebab Nabi bilang apa? Man qama Lailatul Qadar imanan wa ihtisaba. Jadi situ berdasarkan keimanan kita, bukan berdasarkan hitung-hitungan kita ya. Kemudian dengan penuh kesungguhan. Sebab ibadah ni kita tidak hanya dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala kita beribadah, tapi pada masa yang sama juga Allah melihat kita sampai di mana kesungguhan kita itu. Contoh begini ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan apa? Mereka yang membaca Quran, baca Quran ya ta'ta'u fihi. Maknanya apa? Mereka ni baca Quran tu dalam keadaan tersekat-sekat, tersendat-sendat. Kalau bahasa Singapura mengatakan merangkak ya. Merangkak ya. Ya, merangkak. Jadi cerita merangkak ini saya pernah cerita juga dengan teman saya dari Indonesia. Macam mana sana Pak Ustaz baca Quran? Di sana tu masih lagi banyak merangkak-merangkak. Dia bingung. Merangkak, macam mana orang tua merangkak? Dia pikir macam anak-anak merangkak. Iya. Jadi sebenarnya kalau bahasa kita ini terpetah-petah, tersangkut-sekat ya. Tetapi Rasulullah mengatakan, falahu ajrani. Allah beri pahala orang ini 2. Ya, double pahala dia. Nah, padahal dia baca itu bukannya lancar, tersekat-sekat, tersendat-sendat, istilah merangkak-rangkak. Tapi kenapa Allah memberikan ganjaran 2 pahala? Jadi di sini nampaknya kesungguhan. Walaupun artinya tadi dia tersekat-sekat, walaupun terangkat-rangkak, tapi dibaca juga, diusahakan juga. Jadi di sini kunci kesungguhan itu. Jadi untuk kita nak mendapatkan Lailatul Qadar, ya kita paham ya, ibaratkan benda Lailatul Qadar ni bukan benda yang murah. Ya. Tentu dia benda yang paling mahal, sehingga disebutkan Lailatun khairum min alfi syahr. Satu malam lebih baik daripada 1000 bulan. Bukan 1000, tapi lebih baik. Lebihnya itu kita tidak bisa hitung. Ya. Kemudian benda yang mahal, untuk kita nak dapatkan benda yang mahal kan tak boleh kita bersaja-saja, melainkan mesti sungguh-sungguh. Macam kita dapatkan barang yang mahal, kita mesti bekerja keras. Kalau kita mau peperiksaan, mau dapatkan nilai yang baik, mesti kita berusaha keras. Betul. Demikian juga untuk kita nak dapat Lailatul Qadar. Jangan hanya menghitung bulan, menghitung hari 21, 23, tapi tidak bersungguh-sungguh. Ya, jadi Ustaz ini masih dalam 10 malam terakhir bulan Ramadan. Sekarang ini itu bagi mereka yang mampu, Ustaz. Maksudnya secara fizikalnya masih kuat. Kan secara batinnya masih dibenarkan. Tapi bagaimana pula mereka yang ingin mendapat pahala yang berganda tapi tidak mampu, antaranya kaum hawa, kaum wanita, badannya tidak bersih, ya, ataupun yang sakit terbaring di hospital. Bagaimana juga untuk participate dalam 10 malam terakhir ni supaya bertambah segala perbuatan pahala itu? Saya rasa buat masa sekarang yang paling senang ya untuk kita dapatkan ganjaran pahala.
Sebenarnya ganjaran pahala ini boleh didapati oleh siapa, orang sakit, orang sehat. Yang penting kemauannya. Bagi yang sakit ikut cara sakit, bagi yang sehat ikut cara sehat. Yang sakit yang seperti Inta bilang tadi itu, saya rasa inilah peluang untuk dia nak mendapatkan pahala berlipat kali ganda. Memberikan sumbangan di bulan Ramadan ini, apatah lagi ini nampaknya sumbangan untuk masjid. Masjid kan rumah Allah. Betul. Kata Rasulullah, barang siapa yang membangun masjid walaupun sebesar sarang burung liwajhillah untuk mendapatkan keridhaan Allah, maka Allah akan membangunkan rumah membangunkan syurga. Membangunkan istana dalam syurga. Sedemikian besarnya ganjaran pahala itu. Jadi di bulan Ramadan ini, tatkala tanya sahabat, ya Rasulullah, ai sedekah afdal? Ya Rasul, bilakah dan di manakah sedekah yang paling terbaik itu? Ketika itu Nabi kata, sadaqatu fi Ramadan. Sedekah di bulan Ramadan. Jadi walaupun kita sakit, ya, apa yang boleh kita infakkan, kita infakkan. Setidak-tidaknya lah, kalau tidak ada apa sekali, setidak-tidak infakkan doa. Doa apa? Semoga mereka yang berusaha untuk mencari dana membangun masjid itu diberi kekuatan, diberi kesabaran, ketabahan oleh Allah. Itu juga satu sumbangan. Jadi sumbangan itu tidak hanya dalam bentuk materi, ya. Allah bilang, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidullah. Apa juga yang kamu persembahkan di jalan Allah itu, Allah akan berikan ganjaran pahala kepada kamu. Jadi bagaimana pula dengan kaum wanita, Ustaz? Yang ingin sangat ni nak beribadah ni, mungkin dalam segi ibadah ni, apa yang boleh dan tidak boleh kalau mereka yang badannya tidak bersih? Saya katakan tadi, kita boleh mendapat pahala dengan berbagai cara. Yang sakit dengan sakitnya, termasuklah perempuan uzur. Nah, dalam ibadah yang untuk mendapatkan Lailatul Qadar itu tidak ada ibadah yang wajib yang mesti kamu buat ini, kalau tidak buat tidak sah, enggak ada. Jadi boleh berbagai. Macam tadi wanita uzur umpamanya. Dia tak boleh salat, tak boleh baca Quran, tapi boleh berzikir, boleh beristighfar, boleh bertasbih, macam-macam boleh dibuat. Tak semestinya boleh duduk sepanjang malam subhanallah walhamdulillah, boleh wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya, sepanjang malam ya lakukan itu, dan untuk mengejar insya-Allah Lailatul Qadar itulah. Sedikit saya nak tambahkan tiga. Ada doa yang paling simple tapi sungguh dalam makna sebenarnya. Yang barangkali kita hanya membaca, mendengar, tapi kita kurang memahaminya. Contoh gini ya. Ada doa itu yang kata, ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ini sebenarnya dalam sekali artinya ini. Ya Tawwab. Cuman kadang-kadang yang membaca ini perlu hati-hati sikit. Saya dengar baca ini ada yang ya Tawwab, dia pun tak boleh baca ya Tawwab. Ya Tawwab, sebab itu Allah. Ya Tawwab maknanya apa? Wahai Tuhan yang maha menerima taubat. Tub alaina, terimalah taubat kami. Warhamna, rahmati kami, bahagiakan kami, sehatkan kami, mudahkan urusan kami. Itu termasuk dalam warhamna. Sebab Allah sendiri menyebutkan dalam firman-Nya, inna rahmati wasi'at kulli syai'. Sesungguhnya rahmatku itu, kata Allah, mencakupi dengan berbagai bagian. Jadi kalau kita baca warhamna, kalau aku sakit sehatkan, kalau aku susah tolong mudahkan, kalau aku dalam keadaan problem tolong cari jalan keluar. Itu termasuk warhamna. Kemudian lagi wanzur ilaina. Maknanya apa itu? Ya Allah, lihatlah aku dengan pandangan rahmat-Mu. Artinya apa? Kalau kita dipandang dengan pandangan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, betapa dan hebatnya itu. Jadi ini saja tadi zikir-zikir macam ibu-ibu yang tengah sakit, yang boleh bergerak hanya mulut lidah. Gerakkan mulut Anda, gerakkan lidah Anda, membaca ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina dan seterusnya. Jadi itu antara perkara yang boleh dilakukan lah di bulan Ramadan. Jadi kepada wanita-wanita yang tidak boleh melakukan sembarang, mungkin solat tarawih, yang tidak boleh membaca Quran, boleh banyak berzikir, Ustaz. Banyak berzikir. Banyak berzikir, masya-Allah. Jadi agama Islam ini dia tidak beri peluang kepada beberapa individu, tapi pada semua orang disenangkan. Betul. Semua orang kalau nak beribadah ni. Jadi Ustaz, sekarang ni saya nak tanya ni, kita dah nak dekat hampir hujung bulan Ramadan ni, Ustaz. Jadi dalam kita nak buat kebaikan bulan Ramadan ni, kita terlupa pula tanggungjawab, Ustaz. Iaitu membayar zakat. Zakat fitrah, Ustaz. Bagaimana kalau mereka ni sekarang lagi ada peluang, Ustaz, ya? Sebelum bila zakat tu perlu diselesaikan? Sebenarnya hukum zakat fitrah ini adalah wajib bagi yang berkemampuan. Tapi saya tengok Singapura ni alhamdulillah semuanya boleh katakan semua mampu.
Zakat fitrah itu tujuannya apa? Untuk nak membersihkan diri kita yang sedang berpuasa ini. Okey. Barangkali dalam kita berpuasa seperti ini ada kesilapan, ada salah pendengaran, salah penglihatan yang boleh mencacat celakan ibadah Ramadan kita, maka dengan zakat fitrah itu dapat dibersihkan itu semua. Itu satu. Yang kedua, dapat membantu saudara-saudara kita yang kurang bernasib baik. Nah, kemudian waktu wajib mengeluarkan zakat fitrah itu sememangnya lah pada malam 1 Syawal itu, kala tenggelamnya matahari masuk waktu maghrib. Tapi itu tidak boleh kita nak kejar waktu yang terbaik sebab akan mendatangkan masalah-masalah. Coba bayangkan kalau semua orang serentak pada satu malam itu nak mengeluarkan zakat fitrah, kan susah ya. Ya. Baik itu yang si hamilnya, yang badan hamilnya, baik kita juga. Oleh karena itu dalam Islam kita boleh mengeluarkan zakat fitrah itu sejak di awal Ramadan kemarin. Dan sampailah nanti sebelum selesainya salat hari raya. Jadi barang siapa nanti mengeluarkan zakat fitrah setelah dia selesai salat hari raya, kata Nabi, sadaqatun min sadaqat, itu tidak dikira zakat fitrah, dia dikiranya sedekah saja. Jadi saya menyerulah kepada kita semua, jangan disebutkan kita kesibukan kita sehingga kita melupakan kewajiban yang penting ya. Ya. Jadi ustaz itu tergolong dalam dosa apa ustaz? Dosa ada tahap-tahap ya kalau tidak sempat membayar sebelum solat raya tu. Tengok juga ketidaksempatannya itu kenapa. Kalau memang betul dia tidak sempat, Allah tak menghukum lah. Tapi kadang-kadang kita ni bukan tak sempat, sengaja tak disempatkan. Tunggu dulu, nanti dulu kan. Ya, betul. Masalahnya Ya, kan. benar. Itu aja. Nanti kejap lah, besok boleh lah. Nanti boleh lah, sampailah terlepas. Iya, itu masalahnya. Jadi jangan lupa saudara, ya, masih tinggal lagi beberapa hari untuk sama-sama kita melakukan kewajipan. Zakat ni banyak kategorinya. Zakat fitrah antara yang penting, juga ada zakat harta. Zakat maliyah ya. Zakat harta tu kena tengoklah nisabnya berapa. Kalau gitu 6,000 lebih. Dan mungkin sekali lagi, bagaimana seseorang itu ingin tahu yang dia kena zakat harta ataupun tidak ustaz? Dia ada peraturannya. Bagi yang tadi zakat fitrah ya, zakat fitrah itu dihitung jika dia ada punya kelebihan untuk belanja satu hari satu malam pada 1 Syawal itu, ada kelebihannya, itu dikira orang sudah mampu. Ya. Maka ini diwajibkanlah dia mengeluarkan zakat fitrah. Adapun zakat maliyah itu bergantung kepada nisab dan haul ya. Nisabnya ini hari berapa? 6,000 lebih. 6,000 lebih. Kemudian haulnya 1 tahun. Jadi manakala itu sudah cukup, maka wajib dah dikeluarkan zakat itu tadi. Cuman saya nak singgung sedikit tentang zakat maliyah nih. Ya barangkali tujuannya baik, niatnya baik, tapi pelaksanaannya barangkali kurang tepat. Contoh gini, kalau umpamanya kemarin itu nisab harta, haul harta itu masuk pada bulan Rajab umpamanya. Okey. Ada bulan Rajab. Tapi yang punya diri menanti, nanti ajalah bulan Ramadan ajalah untuk mendapatkan ganjar pahala yang lebih. Padahal waktu itu waktu Rajab. Dia sudah sepatutnya dia sudah wajib mengeluarkan zakatnya itu pada bulan Rajab tersebut. Tapi disengaja ditunggu masuk bulan Ramadan. Tujuannya apa? Nak untuk pahala Ramadan. Itu salah. Bayangkan kalau itu time Anda meninggal, macam mana? Belum Ramadan sampai? Jadi zakat harta ni ustaz sepanjang tahun. Iya, sepanjang tahun. Zakat fitrah hanya ketika satu Ramadannya. Sampailah penghujung Ramadan. Iya. Jadi zakat fitrah tu sepanjang tahun. Kena, kalau tengok haulnya tu dalam masa setahun, simpanan itu tidak kurang daripada 6,000. Jadi kena 2.5%. Macam gitu. Jadi jangan tunggu Ramadannya ya. Jangan tunggu. Terkecuali memang tepat pada waktu Ramadan, ya Ramadan lah. Ya, itu adalah peluang keistimewaan yang kamu terima. Bonus lah kira ustaz. Bonus. Tapi kalau mau bayar di bulan Ramadan lagi, boleh macam-macam jenis zakat yang ada dalam Islam ni. Bukan saja zakat harta, ada zakat saham, zakat emas, macam-macam zakat perniagaannya. Betul. Jadi itu yang penting sekali, kenalah kita pun dah tahu, dah belajar sesuatu ni. Sepanjang tahun ni zakat harta jangan tunggu bulan Ramadan saja. Jangan tunggu Ramadan saja. Jadi ustaz, sekarang ni pula lah kita pun nak sambut bulan Syawal ni kan. Alhamdulillah bulan ni kita dapat jugalah mengunjungi tapi rumah ibu dan ayah kita sajalah. Untuk tahun-tahun lepas tak langsung tak dapat ustaz. Tak dapat Zoom aja ya. Ya betul. Jadi kalau buat masa inilah mungkin
kalau seorang ibu tu dia ada ramai anak. Ya, dalam ramai-ramai anak itu tidak semua anaknya yang berkemampuan. Okey. Jadi dia tengok abangnya kasih ibunya duit, kakaknya kasih duit, tapi adiknya tidak berkemampuan. Ya, dia cuma belikan ibunya mungkin selai selendang. Ya, ibu, ini selamat hari raya, hadiah dari saya. Jadi dalam situasi seperti itu, bagaimana penerimaan Allah terhadap perbuatan individu itu? Pertama sekali ingin kita perbaiki si ibu itu sendiri. Ya, kita tidak boleh memilih anak. Macam tadi ada anak yang barangkali ekonominya mampu, tapi takkan semua mampu kan? Ikut keadaannya. Jadi si ibu ini harus mengerti, kalau umpamanya kemampuan anak itu sedemikian, kita terimalah. Dan kalau boleh ya, kalau saya pesankan ya, kalau boleh kita ibu bapak nih, usahakan jangan meminta. Kita nak tahu anak ini ikhlas atau tidak, anak ini salih atau salihah. Kalau meminta baru dapat, itu saya rasa kepada orang lain pemilik, saya minta dengan anda boleh ya, dapat minta kan. Jadi dengan anak sepatutnya sebelum ibu bapa itu meminta, kita dah beri. Itu menunjukkan keikhlasan kita. Nah, kemudian tadi pemberian anak itu jangan bilang, oh kenapa engkau kasih mak sekian sedangkan abang kamu kasih sekian. Itu tidak boleh. Itu menimbulkan perasaan tidak senang. Nanti dalam hati anak ini, oh mak ini mantang-mantang abang kasih banyak, dipuji abang. Macam kita dipandang sebelah mata. Ya, benar. Nah, ini tak bagus. Ya. Yang penting kita pahami, anak itu ada sifat-sifat nak berbuat baik, walaupun dia tidak memberikan sesuatu. Kadang-kadang sesuatu yang diberikannya itu pun belum tentu menyenangkan kita. Kalau kata-katanya pun menyumpah kita, mentang-mentang dikasih 100 umpamanya, dia suka cakap-cakap lepas kepada ibu. Ya, itu pun tak bagus juga. Jadi anak yang satu ni contohnya tadi, barangkali dia tak memberi seberapa, tapi kata-katanya yang bagus, kata-kata yang indah, yang menyejukkan hati dan perasaan. Saya rasa itu lebih bermakna lagi. Ya. Jadi jangan kita menilai kebaikan-kebaikan itu, jangan nilai dari segi uang saja. Tengok dari segi angle-angle yang lain. Ya, benar Ustaz ya. Kadang-kadang kita manusia ni hanya pandang dari satu sudut. Nah, itu. Ya, kalau kita lihat sudut-sudut yang lain, kalau yang beri $200 tapi sepanjang tahun dimarah-marah, ya, menjadi anak yang durhaka mungkin ya. Apa ibu mau ini lagi kerja ni, nanti kau balik, boom, letak telefon. Tapi yang hanya setakat datang berikan ucapan itu yang sentiasa ambil berat ya. Jadi kita harus pandang pada segi yang lain lah. Jadi satu peringatan yang baik lah ya, bulan Ramadan ni dah pun akan berlalu. Bila datang Syawal ni adalah untuk mengeratkan lagi hubungan sesama keluarga. Dan gunakanlah Syawal ni untuk anda kunjung ke rumah ibu anda. Dan mungkin Ustaz, ada yang dah lama Ustaz tak jumpa mak dengan bapa Ustaz, sebab merajuk. Ataupun pernah bergaduh, mak merajuk ke, anak yang merajuk ke. Jadi bagaimana Ustaz antara dua pihak ini ingin disatukan kembali Ustaz? Allahu Akbar. Ini satu pertanyaan yang merupakan satu kenyataan lah. Masih ada lagi di antara anak dengan orang tua, antara orang tua dengan anak, antara menantu dengan mertua. Ini semua berlaku. Ya. Jadi melalui melalui pertemuan kita ni, ingin jugalah kita menyampaikan hal demikian. Pertama sekali ingat ya, pertama sekali saya nak sentuh tentang anak dengan mak bapak. Al-Quran itu sendiri menyebutkan, apa kata Allah, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Jadi di sana itu kata Allah, di samping kita sudah ditetapkan oleh Allah supaya kita tidak menyembah hanya kepada Allah, dan pada masa yang sama berbuat baik kepada kedua orang tua. Jadi maknanya apa itu? Kalau hanya kita tumpukan perhatian kita kepada Allah, siang malam kita ibadah, tahajudnya lain, qiyamul lailnya lain, Qurannya lain, sedekahnya lain, tapi dengan ibu bapa dia cuek, tidak menghiraukan, tidak mempedulikan ibu bapanya, maka ibadahnya ini tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab kata Allah, kepada aku engkau menyembah, itu bukan titik di situ, koma sebenarnya. Kepada aku menyembah, dan kepada kedua bapakmu kamu berbuat baik. Jadi kalau kamu hanya menyembah kepada aku, tidak berbuat baik kepada ibu bapakmu, maka ibadahmu itu aku tak terima. Ridallah fi ridha walidain wa sukhtillah fi sukhtil walidain. Keredaan Allah itu bergantung kepada keredaan ibu bapa. Keredaan ibu bapa itu bergantung kepada keredaan Allah Subhanahu wa taala. Terus kemudian
Ada juga kadang-kadang antara adik-beradik. Ya. Tidak bertegur sapa sedemikian lama, hanya masalah-masalah yang sedikit yang sepatutnya kecil boleh dihapus, yang besar boleh diperkecil, kan begitu. Tapi kadang-kadang terlalu mengikuti emosi atau barangkali ada campur tangan orang yang lain sehingga sanggup dia memutuskan hubungan silaturahmi antara sesama adik-beradik. Ingat kata Nabi, la yadkhulul jannah al-qati'. Sekali-kali tidak akan boleh masuk surga bagi mereka yang memutuskan hubungan silaturahmi. Itulah pentingnya silaturahmi itu. Nah, hubungan kita kepada sesama insan, hubungan kita kepada kepada Allah Subhanahu wa taala itu mesti nak jaga. Jangan hanya menjaga hubungan kepada Allah, tapi tak menjaga hubungan kepada sama makhluk. Ya, ada kadang-kadang orang macam itu. Dia tahu urusan dia saja dengan Allah Taala, tapi jiran, tetangga, kiri kanan dia tidak mengopeninya. Itu bukan caranya. Hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan kepada Allah, hubungan kepada manusia mesti dijaga. Jadi walaupun pada malam terakhir kemungkinan dia mendapat malam Lailatul Qadar, kalau hubungan dengan ibu dan ayah tidak terjaga, tak dapat. Tidak dapat. Itu hadis Nabi. Lailul jannah qati'. Wah, dahsyat tu Dahsyat. Jadi itu kena ingat betul-betul itu. Ya. Dan sekarang ni seorang anak pula bersungguh-sungguh ni nak kembali bersatu dengan ibunya setelah mungkin 5 tahun Ustaz. Dia sudah tidak bersama, dia mula sedar ini ibuku. Jadi bila dia datang tu, ibu minta maaf, ibunya, pergi kamu dari sini. Aku tidak diperlukan lagi. Pergi, keluar. Jadi bagaimana Ustaz? Itu kadang-kadang sikap yang saya katakan tadi, ya. Sedangkan anak ini sudah insaf, sudah bertobat, sudah timbul kesadaran. Tapi kadang-kadang kita tak terima. Kenapa? Oh, konon-kononnya dia nakal, dia jahat. Nakal pun, jahat pun itu anak kita juga. Justru kita tahu dia nakal, kita tahu dia jahat. Bagaimana kita nak memperbaikinya? Sekarang kita tidak berusaha nak memperbaikinya, tapi dia datang sendiri. Kata orang Arab sepatutnya ahlan wa sahlan, ya. Kalau Melayu bilang kalau kurang tapak niru tapak tangan apa ya? Kalau kurang tapak tangan niru ketadahkan begitu kan. Ini tidak mesti ditengking. Dan ini juga ya yang banyak saya alami. Ketidakikutsertaan ibu bapa dalam memperbaiki gejala anak-anak pun satu kenyataan yang nyata. Kadang-kadang ada orang lain yang berhempas pulas nak memperbaiki ini anak, tapi ibu bapaknya dingin, tak ada respon, tak ada apa. Ya, benar Ustaz. Nah, ini yang kadang-kadang kurang tepat, ya. Sepatutnya jika ada orang mau ambil berat masalah keluarga kita, anak kita, sepatutnya kita lebih lagi. Ini tidak ada mata dilihat, ada telinga dengar, pandang dari jauh pula lagi tu. Ini tidak ada kerjasama. Macam mana kita nak membangun hal demikian? Ya, benar. Jadi ini 10 malam terakhir ini kita doakan ya Ustaz. Amin. Untuk ibu, ayah, anak-anak yang ada selisih faham, dibuka pintu hatinya untuk mengeratkan lagi hubungan keluarga dan insya-Allah dapat jannah lah. Insya-Allah. Ini ada satu kisah, ya. Rasulullah SAW waktu nak berkhutbah, Nabi memijakkan kakinya di lantai pertama. Nabi kata amin. Kemudian Nabi lagi pijak lantai kedua, Nabi kata amin. Kemudian yang ketiga Nabi kata amin dengan suara yang kuat, sehingga jemaah yang dengar bertanya, kenapa Rasulullah mengatakan amin? Amin ada apa? Kemudian tatkala Rasulullah selesai daripada khutbah itu, sahabat menghampiri beliau dan menanya, ya Rasulullah, tadi dengan tiba-tiba kami dengar baginda berkata amin dengan suara yang lantang dan kuat. Limadha ya Rasulullah? Ada apa ya Rasulullah? Kata Rasulullah, tadi waktu aku mau berkhutbah, mau naik mimbar ini, aku telah ditemui oleh malaikat Jibril, dan malaikat Jibril itu meminta aku mengaminkan doanya. Jadi yang berdoa ini malaikat Jibril yang mengaminkannya Rasulullah. Maknanya confirm ini kabul. Jangan main-main, ya. Lalu kata sahabat, apa yang didoakan oleh malaikat Jibril itu? Di antaranya kata Allah, malaikat Jibril berkata, ya Allah, janganlah engkau terima amal ibadah anak-anak yang mana dia durhaka kepada kedua ibu bapaknya. Amin, kata Allah. Confirm kan? Nauzubillah min dzalik. Jadi kita menyerulah kepada anak-anak yang masih lagi tergores, tersakit dengan ibu dan bapa, buangkan itu semua, bersihkan hatimu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, wa kaifa abi wa ummi?
Kata sahabat, ya Rasulullah, bagaimana kedudukan ayahku, ibuku mengenai diriku? Apa kata Nabi? Huma maknanya mereka berdua, ibu bapakmu itu, jannatuka wan naruka. Mereka itu adalah merupakan jembatan bagi kamu untuk kamu menuju surga, juga mereka merupakan jembatan bagimu untuk kamu masuk neraka. Di sini nampak ya, apa yang kita lakukan kepada ibu bapak kita, itulah akan kita tagih nanti. Nauzubillah min dzalik. Kalau yang terbaik kita mintakan ya. Ya, betul. Jauhkanlah diri kita dan semoga pintu hati kita ni terbuka dan kita berusahalah. Berusaha untuk mengeratkan lagi hubungan yang terputus ya. Jadi alhamdulillah Ustaz, kita dah sampai di penghujung untuk episod ini. Kita akan jumpa ke episod yang kedua. Tapi sebelum itu, kepada para penonton rancangan Cakap Masjid ini, demi menyokong untuk membantu Masjid Al-Amin mengumpul dana. Ya, jadi kalau anda yang ada kelebihan, boleh saja anda terus berikan sumbangan lah, sumbangan untuk membantu Masjid Al-Amin. Kalau lihat di sini ya Ustaz, daripada fotonya ni, lihat ini longkang-longkang yang sudah pecah, dan kemudian ada bahagian bumbung masjid yang seperti dah pun diserap air, ya, bahagian bumbung pula yang bocor, dan dewan solat Ustaz, permaidaninya sudah pudar warnanya. Jadi sudah begitu lama Ustaz. Ya, jadi Masjid Al-Amin ini antara masjid yang paling lama di Singapura, dan mereka sangat-sangat memerlukan bantuan anda, dan gunakanlah ya, mungkin Ustaz nak seru pada mereka untuk meraihkan Ramadan terakhir ni dengan bersedekah Ustaz. Allahu Akbar ya. Pertama sekali kita pikir begini, dalam rangka kita menjalankan ibadah untuk Allah Subhanahu wa taala, jangan berhitung. Kalau tadi seperti kalau ada kelebihan, saya rasa jangan kalau ada kelebihan. Sebab kalau kita bilang kalau ada, kita biasanya ada pun kita bilang tak ada. Itu masalah. Jadi kalimah kalau ada kelebihan, jangan nunggu ada kelebihan. Ya, ini time. Istilahnya banyak ya banyak, ya sikit ya sikit, tapi berterusan. Ya, kalau nak nunggu istilahnya nantilah kita nak menyumbang manakala kita kaya, bila kita nak kaya. Betul. Jadi maknanya nak menunggu kaya langsung tak menyumbang ya. Jadi ini hari ada segini ya segini, besok ada sebegitu ya sebegitu, teruskan. Kemudian yang kedua ya, ini kan rumah Allah ya. Kita main logika lah ya. Kalau rumah kita macam tadi tuh udah roboh, udah retak, udah rusak ya, tahu-tahu ada orang datang dengan sukarela memperbaiki rumah kita tadinya, sehingga menjadi cantik, indah seperti yang diharapkan. Agak-agak kita happy tak? Happy Ustaz. Happy kan? Oh, gembira. Kununtah lagi ini rumah Allah. Ya. Kita memperbaiki rumah Allah, sudah barang pasti Allah membalas dengan berlipat kali ganda lagi. Masya Allah. Apatah lagi namanya masjid. Masjid itu kan rumah Allah ya. Jadi bagi orang yang menyumbang untuk masjid, dia pahamkan itu adalah menyumbang untuk rumah Allah. Sudah barang pasti Allah akan membalasnya lebih baik, lebih banyak daripada itu. Masalul ladzina yunfiquna fi sabilillahi amwalikum wa anfusikum. Bagi mereka yang menginfakkan hartanya di jalan Allah. Wa anfusikum dengan jiwanya. Kan ini mana yang ada dua. Mungkin barangkali kita tidak punya. Tapi barangkali kita ada pengaruh. Pengaruh seperti apa? Jumpa kawan, jumpa teman, anak-anak, sebagai ibu bapak menggerakkan anak-anak, ayo kita menyumbang itu masjid. Bermakna dia tidak mengeluarkan uang ya, tapi dia keluarkan modal mulutnya. Dakwah dengan mulutnya, mengajak orang kan, ya'muru bil ma'ruf ya, mengajak kepada kebaikan. Jadi maknanya derma itu tidak hanya dia saja boleh mengeluarkan uang, apalagi dia tak punya uang, tapi boleh dengan cara lain. Mengingatkan orang, mengajak orang, memberikan kesadaran kepada orang, itu juga termasuk infak. Jadi macam saya tahu kawan saya, baru dapat bonus kan, tolonglah Masjid Al-Amin. Iya. Ad-dalu ala khairihi kafa'ilihi, kata Allah. Mengajak, menunjukkan orang kepada kebaikan itu sama seperti kita berbuat baik. Macam tu ya. Subhanallah. Wow. Jadi banyak pahala yang boleh kita raih. Jadi Ustaz banyak pahala lah. Alhamdulillah. Sebab Ustaz selalu ceramah kata mengajak ke arah kebaikan. Alhamdulillah Ustaz. Mudah-mudahan. Ya, jadi itulah sedikit informasi untuk anda ya. Apa kata Ustaz tadi, jangan tunggu ada kelebihan Kadang-kadang harta kita yang sedikit ni, kalau kita beri dengan keikhlasan hati, insya-Allah Allah akan tambah berlipat ganda walaupun kita kurang Baik, kita jumpa lagi di episod yang
yang kedua bersama dengan yang berbahagia. Yang ini dia Ustaz Ahmad Dahari yang seringkali dengar suara berkumandang di radio ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, dan insyaAllah kita jumpa lagi dalam kesempatan dalam rancangan Cakap Masjid. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.